Joalen Hud, Poull-Kanagn, Gwened. L'anneau magique des lavoirs de Vannes. Ur wech e oe, pe ur wech ne oe ket, met ur wech e oe, berpred ur ganerez noz anvet Nolwenn. Il était une fois une lavandière de nuit appelée Nolwenn. Nolwenn ne oe ket èl ar c'hanerezed noz arall. Jentil-tre e oe ha brav-tre gant he blev, hir ha du. Nolwenn n'était pas comme les autres lavandières de nuit. Elle était très gentille et très belle avec ses longs cheveux noirs. Gwisket e oe atav e du kar marvet e oe e gwaz er mor. Kannet a rae e lañsel bemnoz e poull-kannañ ar Joaren e Gwened. Elle était toujours vêtue de noir car elle avait perdu son mari en mer. Et chaque nuit, elle lavait son linceul dans les lavoirs de la Garenne, à Vannes. Un noz e oe ur pesk-aour é neuial er marle hag e oe ur sapre barboter. Komz a rae memes pa ne oe ket Nedeleg. Une nuit, un poisson doré qui nageait par là vint la saluer. C'était un sacré bavard que ce poisson-là. Saludet en deus Nolwenn ha kontet en deus dezhi gwell chañs ziwezhañ an diaoul. Et il lui raconta la dernière mésaventure du diable. C'hwitet en devoe un drogamm en devoe graet d'ur meliner e Sine. Il avait raté le mauvais tour qu'il essayait de jouer à un meunier de Séné. E-pad ma oe Nolwenn e selaou doc'h ar gwell chañs-sen e oe c'hoarzhet edan e frigeti. C'hwirtet 'vez atav get an diaoul, an amoed eo. Nolwenn ria de bon cœur en écoutant ces paroles. Il rate toujours ses coups, le diable. C'est un bon à rien. Dre gwall-daol e oe an diaoul àr al lec'h e selaou doc'hti. Par malchance, le diable était justement là et il l'entendit. Kounnaret e oe ha dibabet en deus monet d'e vaner, maner Kresker evit prienteñ e veñjañs. Le diable était furieux et il décida d'aller à son manoir, le manoir de Kreshker, pour y planifier sa vengeance. Dre chañs e oe bet gwelet ar pezh e oe c'hoarvezet get Kaouenn Drouezenn Avalaou Pont ar Gwaremm. Par chance, le hibou du pommier du pont de la Garenne avait tout vu. Il prévint immédiatement les quatre korrigans qui ont élu domicile sous ce pont. Kaset he deus keloù d'ar pevar korrigan a zo é chom edan ar pont-sen. Ewen e oe o fenn bras, farsus ha kalonek e oe e kamaraded. Gouiet a rae mat piv e oe Nolwenn kar e gwaz e oe e vignon muiañ karet. Ewen était leur chef. C'était un être facétieux et courageux, tout comme ses camarades. Il savait très bien qui était Nolwenn, car le mari de celle-ci n'était autre que son meilleur ami. Savet he devoe gwerzo ur walenn hud evit ma vehe bet profet da Nolwenn ganton e-pad an eured. Il avait fabriqué, il y a longtemps, un anneau magique pour qu'il l'offre à Nolwenn en cadeau de mariage. Dibabet en deus monet àr-lerc'h an diaoul evit ar spial. Ewen choisit de suivre le diable et de l'espionner. Ur mennozh mat e oe kar an diaoul en devoe divezet cheñch e stumm ur priñs brav melen e vlev e ruz e rab e oe bremañ. Bien lui en prit, car le diable avait décidé de changer d'apparence. C'est sous les traits d'un beau prince aux cheveux blonds et à la cape rouge qu'il apparaissait maintenant. An noz àr-lerc'h e ya an diaoul ar jav d'ar poull-kannañ evit komz get Nolwenn. La nuit suivante, le diable se rendit à cheval au lavoir pour parler à Nolwenn. Met e vennozh gwir e oe lec'her e gwalenn digeuti. Mais son véritable dessein était de lui voler l'anneau qu'elle portait. Pesort gwalenn e kani a zo genis? A c'houlenn. Gallout a ran sell doc'hti roit din evit sellet gwell. Quel genre d'anneau portes-tu là lui demanda-t-il. Puis-je le voir Donne-le-moi que je le vois mieux. Hag a er a ya kuit en ur galoupat àr e jav gwenn. Et brusquement, il s'enfuit au galop sur son cheval blanc en emportant l'anneau avec lui. Eüruzamant eo bet gwelet pep tra get ar gorriganed e oe chomet kuzhet ha didrouz. Heureusement, les korrigans qui étaient restés cachés sans faire de bruit avaient tout vu. An eus ar lec'h e kase an diaoul e lizher da Nolwenn. Sinet e oe Priñs Mael. Hag an alc'hwez hud e oe e-barzh. La nuit suivante, le diable envoya une lettre à Nolwenn. Elle était signée Prince Maël et une clé magique l'accompagnait. En e lizher e bede an diaoul da Nolwenn monet d'he c'hastell, an alc'hwez hud seun a servije evit digourain dor e vaner hag evit e transformain en ur c'hastell dirak daoulagad Nolwenn. Dans cette lettre, le diable invitait Nolwenn à le rejoindre dans son château. En effet, la clé magique servait, certes, à ouvrir la porte de son manoir, mais elle servait aussi à le transformer en château aux yeux de Nolwenn tant qu'elle porterait la clé sur elle. C'hoant he devoa Nolwenn da adtapout he gwalenn. Divizet he deus monet hep dale. Ar korriganed e oe e heulein kuzhet àr e lerc'h èl rezon. Nolwenn voulait absolument récupérer son anneau. Elle décida donc de partir au plus vite. Les korrigans la suivaient en secret, bien évidemment. Ur wech erruet d'ar c'hastell e oe digoret an nor gant Nolwenn. Une fois arrivée au château, Nolwenn ouvrit la porte. An diaoul e oe eno atav gant stumm ur priñs brav. Gouiet a rae an diaoul e c'helle gwalenn hud Nolwenn klevout glouetroù an dud, unan da bep unan evit bout resis. Le diable était là, toujours sous l'apparence d'un prince. Il savait que l'anneau pouvait exaucer les vœux des gens. Un vœu par personne, pour être précis. Il demanda donc à l'anneau de jouer un mauvais tour à Nolwenn. Goulenn a ra an diaoul d'ar walenn c'hoari un dro-gamm da Nolwenn. E rediain da walc'hain e zilhad bemnoz. L'obliger à laver son linge chaque nuit. Met ne c'hoarveze netra. Hud ar walenn ne servije ket a-enep Nolwenn. Savet e oe bet eviti get ar gorriganed. Mais il ne se passa rien. La magie de l'anneau n'opérait pas contre sa propriétaire, car il avait été fait pour elle par les korrigans. Souezhet e oe chomet an diaoul. D'ar poent-sonn e lamm ar korriganed hag ar solier evit tennañ an alc'hwez digant Nolwenn hag e lakaat da welet piv e oe ar priñs evit gwir hag e peseurt kastell e oe bet pedet. Le diable en fut tout surpris. C'est le moment que choisirent les korrigans pour sauter depuis le plafond, pour arracher la clé des mains de Nolwenn et lui permettre ainsi de voir qui était le prince en vérité et dans quel château elle avait été invitée. Doc'htu e ya kuit Nolwenn get sikour hud ar gorriganed. Nolwenn prit immédiatement la fuite avec l'aide des korrigans. Goude trugarekaat ar gorriganed e tivize Nolwenn get akord ar gorriganed teurel ar walenn d'ar marle. Evit nompas lakaat an diaoul na dud droug d'ober netra ganti. Après avoir remercié les korrigans pour leur aide, Nolwenn décida, avec leur accord, de jeter l'anneau magique dans la marle pour éviter que le diable, ou qui que ce soit, ne puisse l'utiliser à de mauvaises fins. A-c'houde ar mare-sonn e vez klasket ar walenn hud gant tud zo e poull-kannañ ar douarenn e Gwened. Met diposubl eo bet dezhe he c'havet. Depuis lors, certains cherchent l'anneau sous les lavoirs de la Garenne à Vannes. Mais personne ne l'a jamais retrouvé. Gwalenn hud poull-kannañ Gwened. L'anneau magique des lavoirs de Vannes. Un conte construit et écrit par les élèves bilingues de l'école élémentaire Clisquet. Raina, Violette, Kayla, Enora, Suzanne, Ayoub, Elliot, Léa, Manoé, Raphaël, Léonard, Emilien, Sophia, Julien.